Si cewek ini nggak sengaja nih guys, dia mendengar suara yang berisik seperti tutup buka oven. Pas dia videoin ternyata itu mamanya sendiri, seperti kayak kesurupan. Coba deh lo perhatiin video kali ini baik-baik ya guys. Di sini lo bisa ngeliat kan kalau ibunya itu emang bener-bener kesurupan nih guys. Kalian ini beneran atau cuma bohongan? Coba kalian komen di kolom komentar ya guys.